Añára ki gorí? Há? Racia Islam naki ki? Kafer. Tóile Turki mulluk Islamor modde ek lombor, mane ze, ma dui lombor ma goijje, macállah. Ite hoódde, Racia hoódde musolman ókkol bála. Hone hoódde? Turkiye hoódde. Hotá hoi gelo zano. Tóile Sina hoódde ke? Kafer naki? Islamor ki óibo? Ducmon. Tóile Pakistan hoódde musolmanor ek lombor takot. Allah diye de. Híte hoódde Sina musolman ókkol bála. Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi hozorot ókkol, tamam bái, Allah pake añára beggúnore dekí asé kende hefazot mara hók, ar tamam mushkilat perecanittú asé basai rakók. Amin summa amin. Yián to dekí asé, ehón haró loi dui sair kessú hotá hoó zar. Bái, ene ekkán gorí fúniso. Zodi hazot lagedde óile, lari sari saiba, zodi hazot no lagedde óile, beci hóbor musolman bazai diba hono mikká, dur gorí za buli hoi. Kiyá? Óde hotá solodde gurufor mazé. Hotá fúnibar ar mazé. Han boro ói giyé. Etolla muttí hán hoité mone hottú. Fúni saiba din incállah. Háir lifalla. No buzó? Tóile mor báiyain, ehónor hálot óilde ki buli hoilé, biyaram hoóde híyan beci hótara sis. Biyaram hoóde híyan de ki asé? Insánor ducmon. Buzibar hotá, iín Ingreji hotá no, Bormisa hotá no, añárar hotá hoitte, añárar zuban. Ziyan biyaram asé, híyan insánor ki de? Ducmon. Kiyólla? Biyarame insánore mazur gorí fele, biyarame insánore de asé zatkai fele, biyarame insánore de ki asé kenne bodor gorí fele. Zare dóijje tare eriya, tui ducmon no óibo, ki óibo? Ducmon. Ar ehón biyaram mane ki hoó asé? Iya Bangladecor mazé ehóno hotá hoilam de, zeéngorí faní uiththé de, fúzir ki amma faní dekké né? Há. Te biyaram ki hoó asé? Ín Allar torfóttu uiththé. Há? Tóile kemor bútore, ze hono zagat, añárar bútore ziín soler, iín Allar torfóttu aiccé de. Iín hás Allar torfóttu añárar uore nazil óiye de. Añára no dekír de. Zor hoóde ki asé faní tule na, zor diye de nai, iín Allaye diye de. Folane folane maijje hoóde na, iín Allaye maráiye de. No buzó? Hoóde gór furi giyé, fuijjé de no, iín Allaye furáiye de. Folane hoóde ki asé kende, ar sar hálaf gorér na, iín Allaye gorár de. Kiyá? Añárar amalor duara. Kiyór duara? Añárar amalor duara. Añára kolma wala musolman. Allaye de asé din hoóde yián ummá cánti raikké duniyat de akérat. Duniyar cánti fura dinor sáte raikké Allah subhanahu wa taala. E din yián Allaye Islamore ata goijjé de. No buzó? Aijja añára cántit kiyólla nai? Maa boin sáre cántit nai. Ar decor bútore sáre cántit nai. Hoóde ki asé, motor biye hoóde tun tiyar félaiye, hoóde de ki asé kende, Mog bagi hoóde dóri loi giyé, mare dóre, ferot tam tuli félaiye. Ki engori? Biyaram ki? Iín Allar torfóttu aiccé de. Tóile añára zodi ki Allaré no dóri tóile, e mamela iín hólibo né? No. Tóile Allaye kiyólla diye? Amal ki hoó ze? Kilip ekkán diyan ekkán óibo, onora fúniso. Fúno, zorur faille fúno. Faille fúno, añáttu no hoór. Biyaram ki hoó ze? Tóile aijja Bormaye añára zulum gorédde 70 bosóror uore. 1962 lóti cúru goró. Añí yián tuli tuli diyum, nikkat nolor. 1962 lóti deki asé, añárar uore zulum salu. Tóile aijja 2021. E foijjonto zulum de asé, táma nái. Híya ehón ARSA, MARSA, falana, dasana, ARSU, MARSU, kessú no accíl. No buzón? Hé lóti de giyé zulum añárar uore salu ehón foijjonto. Tóile ei zulum, iínottú neeraibálla buli óre Allattú manúic óiye. Uggúa jamaat de ki asé, Allaye Arkanor zobinor uore kára goijjé. Uggúa jihadi jamaat Allaye Arkanor zobinor uore kára goijjé, ei koum ibáre de asé nijat dilaibálla zulumot. Han kúli fúniso? Koum ibáre nijat dilaibálla buli óre ki goijjé? Tóile uggúa jamaat Allaye kára goijjé. Hotá mure buzá zar né? Há. Tóile jamaat ibáye jihad salu goijjé. Ibáye manúic main no goré. Gura koum beggúnore organize goijjé. Beggúne ek hotá hoiyé to aksere. Hotá hoó diya jihad salu no goré, ibá beggún loi aksar mocuwara goijjé, héçe decór bútore, no buzó? Tóile aksare ki hoiyé? Ói, bála. Zettót ma jihad salu óiye, jihad mane lorai, lorait mane zone zone mare. Zettót ma jihad salu ói giyé goi, tóile aksar manúic beggún, bec bák jihadottú farar mane jihadottú dái Bangladecór mazé zaiyóre de sahara dói. No buzó? E ki Burma diken dái ye? Fanir gelan loi dái de. Jihador mazé osé zan zai buli dóre. No buzó? Tóile Bangladecór mazé aiyóre ki goijjé? Sahara loi. Allaye hoódde honó osubida nai. Lo. Lekin ói ze jamaat tuáñra, tuáñrar hotá loiyóre, tuáñrattú mocuwara loiyóre, ham cúru goijjé, híba héçe kára ói giyé goi, híbare tono tono há ekela. Ekkán de ki asé, lura faní aní doiya nai, no buzó? Há, ekkán soldi aní doiya nai, gaa gaa félai. Mocin beggún de ki asé, kende guddí Bangladecór mazé aiyóre foran basaibálla aigiyé. Lekin Allaye de asé sairi. Allah ehóno deke, sair asé, ageo asé. Hámica hámica táki diba. Tóile Bangladecór mazé tuáñra maa boinain beggúne maa hawala gorí, bura buri hawala gorí, tuáñra juan party zin asó hín wafes zaiyóre, há, Bormar military ei Mog loiyóre mukabela goríba tuáñrar hók no bane? Tuáñrar hondilla gorí zulum goijjé tuáñra zano zano né? Híinor bodola tuáñrattú loibálla arzu no né, arzu asé né? Kolobor bútore báiye báiye kena gorí dui hotá hoiyé, yíanor de asé bodola loibálla tuáñra beggúne toiyar. Há? Nizor koum, nizor zat, noóile kena gorí báiye de asé, tar betar hotá age óiye diri. Yíanor bodola loibálla añára toiyar no né? Engori añárar maa boinain zulum goijjé, yíanor bodola loibálla tuáñra toiyar? Juan party, janbaz. 100 100 mil yían to 10 minitor rasta. Zendiki tuáñra dece gelan loi farai, añsuri faro na. Mog Borma maribálla, gari loiyóre, añsuri farai, kende dhala loi, dhalar muk loiyóre, ya hono farar kenda loiyóre, ya de ki asé, ailor hañsa loiyóre, set ói táko, military aite zatka mari, Ala tiyar loi de ki asé, tará nille taráre maro na. Keni moille mottor cóhid no óiye? Há? Ar tuáñra tha zone ge? Tuáñra ate hono diba? Hottú loita? Añára to hono saman nai, zani fari, hoi fariba dire. Ar si hoba. Ítara loi mukabela goitte hoto saman laibo? Einle no óibo. Há? 40 bosór en hoi bori de hobar tuáñra. Ya tuáñra loi saman laibo, saman hono diba? Hé, añárar baba asé, hone dibo? Hé, añárar saman hone dibo de? Ín taré loi, taré mara, tuáñrattú lowa foribó saman ín. Dán gorí kiyal goijjó né? Abu Ammar saman hole baiye, hone diye hoó? Abu Ammar saman hole baiye? Híbar saman hone diye? Tana cók mariyóre loi de saman. Tana cók mariyóre loi de, tana cók kengori maijje tuáñra hoi faro de né? Héçe uore tinan kama, sakka accíl. Assam sakka hoi no re. Tana cók ore sómoi gore tinta tinan. E tinan mariyóre. No buzó? Ekku fuare zora diye. Tinan mor hinore. Assamore. Hátiyar ín loi félai diye. Mari loi de. Toi tuáñrattú endilla mari zettót ma tuáñra loiba, tuáñra Allah kúli dibar rasta. Toi Abu Ammar edún hátiyar hore baiye loi dile. Hore baiye. Allaye kúli de de rasta, Allaye kúli dibo de. Toi tuáñra Bangladecor mazé engori hái, tuáñra dhoóñr gorí gorí, satta gorí gorí, kende, tin sair bosór dóri bou ham gorí, tar bou tuli zargói, ita zer bou tuli zargói, engori gorí dike ese, maiyafuain firi, kene de ase 8000, kene 18000, kene eng gorer, kene INGO ma sóri gorer, kene dike ese falana sóri gorer, sóri kiyólla gorer de tuáñra engori. Héçe ki, in Islam tuáñra zat diya, kuffar mucrik sóri goitte tuáñra ki gorer dikká né? Tuáñra hoi faro né? Hé, eçe Allar rahmot goitte óibo. Etolla ei azab ókkol ín tuáñrar uore de asé, añárar uore aiccé de. No buzó? Añára jihad to dóiya, jihad dóiya de ín ore de asé, Allaye ki hoiye? Ítarar uore azab musolsol hári no faribe. Allar daratte. Allar nobi hoór de zetará jihad to fir diye, hé? Ítarar uore azab musolsol mani hámica. Tosbih sarar gula dijje ban. Héçe azabottú basibar kessú nai. Allar azabottú basibálla honókkan takot asé? Honókkattú asé? Hé? Óite no fare. E hotálla mor muhtaram dustó, zettún foijjonto añára jihador uore muk no di, tóile añárar uore ki asé, háli anda salu táibo. Aijjó foijjonto añárar kolomma sób foida óiye né? Mok Bormar loi mukabela goríbolla, hé? Añárattú nizor jamat bana foitto, Arkanor mazé jamat banaiya, híba loi miliyóre añárattú ham goron, hó, bolke aró ki hó? E Allah taala añára taini ali, añára zulum goredde, ong goredde, sudikka sudir beiman ókkol, sudikka sudir naforman ókkol, Allar nacukur bonda ókkol, hé? ARSA-r duara tuáñra edike asé, Allah ye zeddúr nizam diye Bangladecor óite, decor bútore óite, hé? Aijja e ARSA-r dike asé, Alekinor de asé, Abu Ammaror jamati, ar dike asé, kende, tuáñra dike asé, bodnami, tuhumot ókkol lagor, sudikka sudir naforman ókkol lagai fariba de, lekin tuáñra azabottú basi no fariba, neli no fariba, Allah, Allah hókor sáte hámica, Allah batilor sáte kiyamotor din dóno dibo de faisala goijje. Tuáñra batil zedún asé, ze goribi gori sa. Hono din kamiyab no óibi. Tuáñra thaimor mazé tuáñra dam kurul marodde, tuáñra gator mazé tuáñra golibi goi de, tuáñra sa no óile, incaallah taala. Allah ye hók jamat ibáre dike asé, darai rakíbo. Kiyamot foijjonto ehón no. Allar wada, mujahidore Allah ye de asé, kiyamot foijjonto de asé, gabi modot de nusrot Allar torfóttu salu rakíbo buli Allar wada, Allar wada bodoli no fare, Allar wada tobdil no. Duniyar de zomin iyan báñgi iyan hoile añára biccác gorí, Islam kalma fori biccác gorí fare. Lekin Allar wada ki de? Lori no fare. Toi aijja tuáñra Islam óiyore, Rohingya óiyore, aijja foijjonto de asé decor mazé zaiyore nizor hók loibolla ane toiyar no ódde. Hé, ek to juwan ókkol, hé, ó, añárar hók insaf gorí do, añárar duniyar insaf gorí do, ó, añárar insaf gorí do. Át karikiya tuli, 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 buro óite, bacca óite, beggún juwan ókkol dekís nai. Ó, añárar insaf gorí do, añárar hók loi do, hare hók de, hone. Tuáñrar hók hone loi dibo de? Ín hoiddin fara gale hotá no, hone loi dibo de? Amerika? Amerika óilde Yahud Nasara, Islamor ducmon. Íte bar zari faihána no gore. Hotá no buzó? Íte corab ká, íte zuwa kéla, íte zena kor. No buzó? Ítar beçi de asé tuáñra dure, ítar ma tuáñra dure. Ítara tuáñra insaf gorí dibo de? Tuáñra hítara hísaballa boiye de, la hawla wala quwwata illa billah. Zodi kolbot táke cirik óibo, tuáñra toub gorí faitté, istigfar gorí, zedún kemor mazé boice asé akser, baáre doular mazé asé akser, baáre asé de, baár muluk asé, ino ziyáto fiddiyo de tuáñra, bana muke fet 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 goille no óibo, tuáñra añárar kolbor mazé ki soler de Allah zane, añárar uore musibot dikké né? Baár mulukot aiyóre tar uore ki musibot soler fare né? Ki lockdown hodin ki soler de fare né? Há? Ene de azab. Yáttu azab aibo hoçé, samne aró aibo. Kolob zodi fak no óile aró aibo. Dilor bútore jihador arzu rakó. Ya Allah, tui añáre loi zagói. Arkanor mazé Abu Ammar fuare mili, tóile zominor mazé kafer mucrik loi dóngco, mani, ítara dóngco goríbolla, ítarar mukabela goríbolla, Allah, tui añáre toufik de, añár rasta kúli de. En hoi hámica Allattú magat táa foré, fañs wokto nomazor mazé. Tóile hoi no fare, azabottú bason. Ar noóile basibar honó zu nai. Mor báiyain, hotá lamba ói giyé, añí ekká beri mame mati no farir, maf gorí diyo. Tóile de ki asé, hoiyum de hotá gun gom gorí gour goró, añárar insaf honikka no goríbo, kiyá? Héçe zin héçe asé, in beggún kafer ókkol. Ítarar approval sára, ítarar ejazot sára, ei lamar mazé musolman ítara kessú gorí no fare. Wá, saiba né? Allaye hoódde kafer mucrik Islamor ducmon, Allar nobiye hoódde Islamor ducmon, hotá baiththá, lamba ói zagói de, baiththá gorí de. Tóile ela añára ki gorí farir? Há? Racia Islam naki ki? Kafer. Tóile Turki muluk Islamor modde ek lombor, mani ze, ma dui lombor ma bujje, macallah. Íte hoódde, Racia hoódde musolman olla bála. Hone hoódde? Turkiye hoódde. Hotá hoi gelo zano. Tóile Sina hoódde ke kafer naki? Islamor ki óibo? Ducmon. Tóile Pakistan hoódde musolmanor ek lombor takot. Allah diye de. Híte hoódde Sina musolman olla bála. Hotá hoi gelo zano. Naki no buzor malla? Buzor né? Tóile Misire hoódde, in hoódde Islam mumalik. Hoódde Amerika, hoódde Islam olla bála. Mane nam no dórim, buzó né? Toi añárar uore ki soler, tuáñra hoi faro né? Etolla báiyain, nizore nize de ki asé kende, nizor insaf nize loibálla buli Allaye rasta kúlile, yiánor mazé beggún de asé toba tilla gorí ere firo, noóile añárar azabottú basibar kessú nai, samne aró bec dekiba. Te yián to hotá beci lamba óilo, yián rakí dom. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.